Швыхъвлапын бзита, экран ауи лъаныкъвала йчӏву апшыгӏвчва хьапаква. Швгӏахӏрайгвитӏ «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» хӏва йызхьзу анатра швапшырныс. Зцри бызшвала йызчважвауа ауагӏахъа щаквхуштӏ, ртурыхгьи рцӏасквагьи хчахуштӏ. Ауи акӏвпӏ абызшва йанакӏвызлакӏгьи магӏан ду, гыларта ду ззаму йгьи ауи арыпхьарала уыс щарда закӏвыргашауа. Йгӏадзынгылуа ахвыц абызшва апшдзара йылайхӏвара ахӏатырла ансимшы аунагӏва апны йлымхӏа йдгалара атахъыпӏ. Йапхъахауата асаби ажвлара дъарылалуа асабигӏзарта апны акӏвпӏта, ауаъагьи цхърагӏара гӏайдрадзарквын йцри бызшвала дызчважвуштӏ. Хӏара хӏайчважвараква хӏнатра апкъ йтата Алашара Псыжв кыт рсабигӏзарта анхагӏвчва асабиква абаза бызшва йазаргванырчӏвуата уыста йакӏвдыршауа швгватра азынахӏырхуштӏ. Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва. Хӏара «Алашара» зхьзу Псыжв кыт рсабигӏзарта апны хӏаъапӏ. Уахьчӏва цри бызшва йазынарху хӏнатра дгӏалалтӏ Ачбыкъва Зурида, ауи «Алашара» асабигӏзарта даунашвачпагӏвпӏ. Зурида, быхъвлапын бзита. Йапхъахауата йгӏахӏабхӏвра стахъугьи ари акӏвпӏ. Асаби йцри бызшва дадкӏылата дгӏадзынуыргылра ауыс апны ари асабигӏзартаква гылартата йрымайа, амальта йрымайа, ауи тӏакӏв гӏахӏабхӏвпӏ. Швыхъвлапын бзита, йхӏгвапапӏ уахьчӏва швгӏахӏрайгвауа. Ари ауыс уыс хъадата йхӏпхьадзитӏ йгӏащтӏахӏхуа абызшва дырдырра асабиква. Асабигӏзарта апынгьи ари абызшва ардыррищти цӏолата апшдзара дырбари йапхъахауа гыларта гӏахӏымтуазтын, ауи акӏвымкӏва йгьхӏзырдыруашым абызшва. Асаби адуней дангӏаквылра йапхъахауата йгӏауа ан лыбызшва акӏвпӏ. Ан абаза бызшвала «спхӏачкӏвын, спачкӏвын» хӏва хъагӏадза йанйалхӏврагӏан, ауи дуней млыквкӏ йаквхызшва йызбитӏ. Ауи акӏвпӏта, хӏа йхӏызгӏайуа асабиквагьи 3 сквша йырту ауыгьи дхвыциркӏвапӏ, ауи хвыцчкӏвын йара йшгӏайгвынгӏвуаш, йара йшилайцӏуш апшта абжьагӏвчвагьи «Дамир, хвыц», «Нателла, хвыц» рхӏвумцара хвыц ажвацта, хъагӏата йшырбуш апшта, ауаса абжьагӏвы йгӏалрегвитӏ. Йангӏалрегвурагӏан абызшва длырдырныс ахъазла, йшыжвбаз апшта, дасу йара дызту асквшква йрыквыргӏапста йалачважвитӏ. Рыцӏа йхвыцдзакву рпны йгӏауахвырквын, ауат «Швгӏай, хӏыбызшвала хӏчважвуштӏ» ухӏварыквын йгьгӏаргвынгӏвуам. Дара йалата йапхъагыларта йырбауа хъвмарра акӏвпӏта, йанхъвмаруа дрыдзхъачӏвата дхъвмаритӏ, акӏвыкӏлаква йызлахъвмаргакву ангӏалахврагӏан, ауатгьи рыхьызква рхӏвумца «угӏай», «учӏва», «угыл», ауат йрагӏаквуш ажваква рунагӏва апны йрагӏауа. Йыргӏитӏ, йырзымхӏвахыркӏгьи, йшырдыруа убитӏ, рылачкӏвынквала ауи ажва шыргӏахьаз удыритӏта, хӏара рыцӏа цӏолата ауи дхӏырхӏвахитӏ. Зымгӏва йанацырхӏвауагӏан асаби дгьшвум йхӏварныс, йхъазы дгӏабыргылырквын дшвитӏ йхӏварныс. Зымгӏва цыта йанацырхӏвауа рыцӏа кьахвта, пшдзата, йабаркӏыта йацырхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏта асабигӏзарта апны ауи абызшва ахчара фундаментта йазалитӏ. Ауи атгӏачвагьи гӏацӏагылхырквын рыцӏагьи байгъахара атахъыпӏ. Йара абар асаби абызшва даламчважвауата дшвызгӏайырквын, ауи йакӏвшвыршауа атшыбжьараква рсабап йыквшвушма асаби? Йыквшвуштӏ. Йауа ухӏварыквын, атгӏачвагьи хънакъьалуаштӏ ауи данцахра йрайхӏвквауа ажваква. Йцыркӏуамцаракӏ рыцӏа бзита йырдыруаштӏ, рыцӏа мирахуштӏ. Йыздыруата йгӏайуагьи ауи дйайхӏвапсуштӏ, ауи дангӏачважвара, ауи рымдзачкӏвын даквчӏвун, дгӏадыргылта ауысачкӏвын йхӏвауагӏан, арахьаригьи дйайхӏвапситӏта. Анахьани мчыбжь арахьари ззымчважвазгьи тӏакӏв хӏышмышызтынгьи йхӏваныс далагитӏ. Ауарачкӏвынква «мыща, мыща», ауи бзидздза йырбауа йацырхӏвитӏ, «спыцӏ, ау, ау» нырхӏвауагӏан, йзымчважвауагьи даланахӏвитӏ, ауасамцаракӏ йалахӏырчважвахитӏ. Зурида, асаби хвыцква абызшва бзи йдуырбарныс, ауат йрымаджьащахъвахара ахъазла алкӏгӏараква амазлапӏ ауат рныбыжь уырдынхалырныс, ауат атӏакӏв бхӏызрыгвгӏашӏасырныс стахъыпӏ. Асаби уанйыдынхалуа рыцӏа ахъвмарра квпшыра йалкӏгӏата йтазлара атахъыпӏ асабигӏзарта апны, ауи акӏвымкӏва йгьгӏаргвынгӏвуашым, йгьи джьащахъвата йгьырбушым. Асаби хъазыкӏ йыдзхъагылта араса, араса ари акӏвпӏ хӏва йабхӏва закӏылагьи йджьащахъватагьи йгьибум, йгьи дгьдзыргӏвуашым. Ауи ахъазла йашӏамсуата абжьагӏвчва рнапӏквала йырчпарыквгьи уахьчӏва дызнашылта дызланхуш, йгӏалырбуш, ауи лрыхӏазырра атахъыпӏ. Йапхъахауата йрасхӏвуаз ауи акӏвпӏ: швнапӏы кӏарыцӏамкӏва шврызцарыквын йгьгӏаргвынгӏвуашым, йгьрымаджьащахъвазушым, йдшвырбара атахъыпӏ, схӏватӏ. Ауи ркӏра атахъыпӏ, ауи рщра атахъыпӏ. Ацгвычкӏвын нхӏварагӏан ахъвмарга ацгвычкӏвын йырщуазшва, йшпшкву, йшхъагӏу, йшхвыцу, йшду, ауат зымгӏва дурхӏвитӏ йгьи рнапӏычкӏвынквала йыркӏитӏ. Ауаса йырбауа, йыркӏуа ауи швабыжта йгӏарыхъвитӏ абызшва дырдыруа абжьагӏвчва. Хӏъацӏанхауа щарда хӏрысабапитӏ, йгӏауахвырквын атурыхква, асабиква йычвныс йанщтӏалрагӏан атурых хвыцква хӏгӏапхьумцаракӏ аудиота йанхӏцӏатӏ. Йанщтӏалрагӏан атурыхгьи швзашӏасыршвуашта, швычвынцӏкӏьа шваздзыргӏвы лхӏвитӏта, ауи аудио йанхӏцӏаз атурых ангӏапхьауагӏан абжьква псахпӏ щта, абжьквагьи тшацучпитӏ, джьара ажьачкӏвын чӏвыуа, джьара амшв гӏацӏцӏуа, ауи йанщтӏалрагӏан ауи ангӏаквырцӏара йаздзыргӏвуамцаракӏ ачва йагитӏ. Йыргвапхитӏта, хӏаздзыргӏвуашма хӏва аспальня йгӏачвуаш йаннашылрагӏан йахӏвитӏ йгӏаквцӏа хӏва, ауи гӏахӏрысабапитӏ. Ари адына Алашара йгӏацӏырщтыз адына амишка чкӏвынква дара чважвауата йрызгӏайитӏ, йрымаджьащахъвадзата йгӏарачважвадзитӏ, йчважвума хӏва анапӏы ркӏитӏ, апынцӏа ркӏитӏ, йрымаджьащахъвапӏ, йгӏарачважвадзитӏ. Ауи анчважвара са сзымчважвуши хӏвагьи тӏакӏв йгӏаргвынгӏвуазапӏ, абауаса, ну, пшдзара щарда аъапӏ. Йгӏаухъвыцуашта уызланхуш уынхузтын, бзи убузтын, абызшва дсырдыруаштӏ хӏва мурадта йукӏуазтын, швабыжта щарда аъапӏ. Асаби джьащахъвара хъвыкъьалра ахъазла йара методика амальта йшвыма йгӏарбага цхърагӏата йгӏашврысабапуа зымгӏвала швадгалума? Ауаса йщаквгылдзата, йнардзадзата асабигӏзартаква рыхъазла методиката йаныргӏалта вот йгьхӏымам, йгӏабахвырквын. Ауи йхӏыму атшыт швабыж ужвыгьи йадынхалхитӏ, дасу йчвгьалайцӏахитӏ. Абжьагӏвы щарда дынхарагӏан рыцӏа йдыритӏ асабиква рыцӏа йрыхъвуш, рыцӏа майрата йрызцуш, ауи йалайцӏуши йалихуаши. А так йнардзата ауи апшта ужвыгьи ауи йгьхӏымам. Хӏаргьи методиката ачӏвыйа йхӏыму, абаза район йгӏахӏыртыз апрограмма хӏымапӏ, абаза бызшвала хӏызланхуш. Ауи акӏвымкӏвагьи амультфильмква йатаркӏкваз хӏщардапӏ, адискква йаныта абауат гӏаквырцӏалитӏ, йапшлитӏ. «Алашара» организация йхӏзашӏамсуата, Аллахӏ дырзыразхатӏ, наглядность щарда хӏызгӏаргитӏ ауатгьи. Абауат зымгӏва хӏрысабапуамцаракӏ, дара абжьагӏвчвагьи асуратква рчпитӏ, ауат гӏадрысабапитӏ, йддырбитӏ, йгӏархӏвитӏ, ауасамцаракӏ хӏынхитӏ. Хӏабаза район апны сабигӏзартата йтагылакву хӏынхаща апны швапхата йхӏыму магӏдитӏ. Хӏашӏашвалитӏ, хӏалачважвитӏ. Азаманква рыцӏа йанхвитраз уашӏашваныс ахъазла асеминарква хӏчпун абызшва йазынархата. Абауаъа хӏапшуан дасу шӏыцрата йыму, йчпаз, хӏцахта хӏаргьи хӏсабигӏзарта апны йрахӏхӏвтӏ йдхӏрычпушма хӏва. Ауаса ацӏыхъва хӏтагылан. Ауи акӏвмызтынгьи телефонла хӏайчважвитӏ, йдхӏырбитӏ, асуратква йгӏатауцӏахитӏ, уапшитӏ. Шӏыцракӏ аса хвыцкӏ заджвы йчпазтын, уа усабиквагьи йырзгӏаугта йдурбаныс утахъхитӏ. Ауи хӏрайон акӏвымкӏвагьи абаза кытта сабигӏзарта ъагӏаныршу ауат зымгӏвагьи йхъасцӏитӏ йара ауи апшта щарда шгӏадрысабапуа. Асабиква уанрыдынхалуа абызшвала ауи атурых чкӏвынгьи ануыргылхуагӏан, абжьагӏвчвагьи рылата даргьи фаша хъарцӏата, асабиквагьи фаша хъарцӏата йангӏахъвмаруа, театрализованная деятельностьла абызшва тшауацӏнарыхра швабыж бзидздза йырбитӏ. Кукольный театр дыргылитӏ, ауи бзидздза йырбитӏ, дара ангӏахъвмаруа, рнапӏычкӏвынква йхъарцӏата хъвмаргаква рхъата йангӏахъвмаруа йапшым атурыхква рпны бзидздза йырбитӏ. Ауи сабигӏзартаква зымгӏва йгӏадрысабапитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи швабыж бзи йырбауата ачӏвыйа амультфильмква зымгӏва йазпшитӏ. Швабыж йгӏахӏрысабапуа хӏа анчваква рыцӏа йгӏахӏрайгваныс ахъазла апроектква. Апроектква «Сара скыт», «Сара сунагӏва», рдамыгъаква рдыритӏ, ауат адыргалитӏ, йгӏаргитӏ, тшынкъвызцауа тшы дгӏаквчважвитӏ, квтӏутара зму аквтӏуква шдырчауа асабиква ркартква аныта ауи апшкву гӏаргитӏ. Ауи асаби йара дгьзапхьум, ауи суратква дапшыхуамцара йыгӏвзачва йрайхӏвитӏ: хӏара квтӏу хӏымапӏ, йсырчитӏ, дза срыжвитӏ, ауатква зымгӏва йарчважвитӏ, йунагӏва йаъу йзыхӏвахитӏ. Цгвычкӏвын зму цгвы дгӏаквчважвитӏ, ла зму ла, жвы зму жвы, ауасамцаракӏ дасу йпроектква йунагӏва йаъу. Ауыгьи абызшва ахъазла швабыж тшауацӏнахырныс йгӏахӏрысабапитӏ апроектквагьи. Апшыгӏвчва тлапӏаква, ужвы Алашара асабигӏзарта апны цри бызшвала апхьара сахӏатква шакӏвшауа швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Алашара асабигӏзарта нхаущтара ужвласыла агӏсквша цӏуаштӏ. Ауи алъахан аурала аунашвачпагӏвгьи абжьагӏвквагьи асабиква цри бызшва йшазаргванырчӏвуаш мурад хъадата йрымата рынхара адыргаллитӏ. Ансимшы ахвыц ажва шӏыцкӏ абазала йдыруата аунагӏва дадгылхырквын, ауыгьи гӏатгара дупӏ. Абжьагӏвы Хӏаратогъва Муслимат ари атшын ан лымш йазынарху асахӏат акӏвлыршатӏ. Айчважвараква ракӏвымкӏвагьи асабиква рнапӏыла асогӏачкӏвынква ранчва йырзырчпатӏ. Шашмама, шашмама, бзидздза йызбауа, баба бшмауш, швыбжьы бшлушала. Шашмама, шашмама, бзидздза йызбауа, швыцӏыцӏ атшылала шала, адуней былпхауа. Снапӏы байата йымапӏ, хвумаси садзайа, смама лапшкӏа йызбушым садзайа. Ката мацӏаута, хӏачӏвата хӏанчауа, мама базнапшыта йалагатӏ сынцӏра. Ари аныбжь йту ахвыцква рыхъазла йхъаду ахъвмарра акӏвпӏ. Ауат ргвы йалахӏауа атурыхква йрылаллитӏ, ауи йацта абызшвагьи ддырдыритӏ. Вот так. Ой! Ахвыцква фашаква ршвырцӏата йгӏахъвмарырныс чвгьата бзидздза йырбитӏ. Хӏара йапшымкӏва абауаса атурыхчкӏвынква хӏыргыллитӏ, йхӏрыхъвмарритӏ. Дара рыцӏа араса закӏы йхъызхта асабигӏзарта йшгӏайлуш апшта, абауаса йапшым атурыхчкӏвынква хӏыргылуамца йхъахӏхитӏ, йыргвапхадзитӏ даргьи, чвгьата йахӏвитӏ йашӏамсуата, закӏ ахъарцӏата, закӏ шырчпуш. Ауи азпшитӏта даргьи йтхаджьуа асабигӏзарта йгӏайитӏ ансимшгьи. Абаза бызшвала йчважвума йгӏайуа? Йа бзита йчважвауа, йа абдакӏв арса йзымахӏахьу. Ну, хӏаргьи йхӏтахъыпӏ абазала арса зымгӏва бзита йчважварныс, ауи азхӏырцитӏ, хӏадынхалитӏ. Къазаныкъва Алина дыздынхалуа асабиква ари атшын аунагӏва пссгӏачвква ддырдыруан. Аквтӏутара йтакву рыхьызква гӏашӏырпхьадзун. Уахьчӏва аунагӏва псгӏачвква гӏахӏыргвалашвахитӏ. Бабыщ. Бабыщ. Къаз. Къаз. Къазчыр. Къазчыр. Агӏарба. Гвагвыщ. Гвагвыщ. Квтӏу. Квтӏу. Квчӏис. Алашара асабигӏзарта апны ахвыцква ахъаз йрыхьпшгӏвацауата гьакӏвым рымш шадгалу. Дакъикъапхьадзагьи шӏыцракӏ шрыларкӏуаш, сабапракӏ шрызгӏанагуаш ацӏыхъва йтагылапӏ. Апхьара сахӏат хӏыздынхалуаш йгӏакӏыдхӏцӏитӏ, атшын йрацхӏхӏвуш тшапшыраква дхӏырдыритӏ, амчыбжь амшква дхӏырдыритӏ, апхьадзара дхӏырдыритӏ. Йхӏхӏвауаш ргвы йхӏыцырхӏвахитӏ, абараса сураткӏ, ну, закӏ антхӏырбара асхъан йрымаджьащахъвахитӏ, йахьысныс йадхӏырхьыситӏ, ну, йгӏашгӏаргвынгӏвуаш. Лото хӏва йызпхьауа хъвмарща зымгӏва йгӏадыритӏ. Ауаса швасхьама швара ауи абаза бызшвала? Арат ахвыцква швабыж бзи йырбитӏ ауи. Асабиква мечети йангӏанхара абараса хӏарыдзхъачӏвитӏта, рнапӏычкӏвынквала дара йымцӏарцӏитӏ, йрымаджьащагӏвапӏ, йызхьыс амуаш, йызхьыс амуквуш, зымгӏва дара псеспамца йазабжьитӏ. Айту йахьыс йаума, сарныкьа йахьыс йаума. Швабыжта йыргвапхитӏ, абызшва йдырныс йатахъыпӏ, абызшва магӏны ду амапӏ, йшхвыцу йдмырдырырквын уацӏыхъван хӏахьатӏи йгӏащтӏуххырныс асадик хӏыздынхалуа ауи рыцӏа йшрыларкӏуаш абазала, рыцӏа йшгӏаргвынгӏвуаш. Асабиква абызшва апшдзара, абыжьгаща рзыгӏахътхауа акӏвымкӏвагьи хӏхабзаква, хӏцӏасква йраргванхитӏ. Абар ари азын ахвыцква хъылпацӏарышв хӏва йызпхьауа ахъвмарра джьгарта йалалтӏ. Пшы, йзыцӏайрышвуа. Заджвгьи закӏгьи гьйахӏхӏвум. Уа, Мурусик, учӏвах, учӏвах, щта, учӏвах. Ужвы Ахӏмад. Русик, угӏагылта йгӏахӏв, щта, йубазарквын. Убазта. Угӏв, угӏв. Агьагьара уаквшв. Псеспа. Йшваквшвара атахъыпӏ, йшвхъаштылхма? Шваквшван йгвайымхӏваскӏва швихьысра атахъыпӏ. Хъылпацӏарышв спхьитӏ. Асабигӏзарта йгӏайуа ахвыцква рныбыжь алкӏгӏараква джьащахъвапӏ. Ауат ракъыль ашвъабыгъь цкьа йагӏвызапӏ. Йырбауа, йрагӏауа ласдза йрылархӏвитӏ. Ауи акӏвпӏ асабигӏзарта нхагӏвчва заман агӏвырмщтуата асабиква йшхвыцу йгӏашӏарышвта хӏцри бызшва йадыркӏылырныс ацӏыхъва йызтагылу. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 27 ноября в 12:00. Радость бывает разной, но повод для неё один. Скидки до 80% в 585 «Золотой». 585 «Золотой». Дарите эмоции. Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Всё это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября. Карачаевск. Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября. Черкесск. ЦРП. Ни один ребёнок в России не приобрёл ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешёл в нашу школу, кто-то сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 100 65 43. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Зурида, швабыж йгӏальаматпӏ арат ахвыц-хвыцква, ауат абызшва дшвырдыруа акӏвымкӏвагьи мачӏ-мачӏымца хӏцӏасквагьи хӏхабзаквагьи рылажвгитӏ. Ауи шпашвзахъвдаквыцӏуа? Ацӏасква йрыламгакӏва йгьауашым, ауи дшхвыцу, йхъачкӏвын апны йтанакӏыз, са сшазхъвыцуала зынгьи йгьихъаштылхуашым. Ауи 4 сквша дыртазтӏ, 5 сквша дыртазтӏ, ауи цӏас пшдза асабигӏзарта йхӏчпун хӏва йгӏайгвалашвахуаштӏ, йъазбаз ари акӏвын хӏва. Асаби гара дшгарарцӏуз, ауи агара ашва йырхӏвуз дхӏырхӏвитӏ. Агара хвыцква группа йпхьадза йалагылапӏта, ркӏанчква нтарцӏара агӏан ляу-ляу ауи зымгӏва йацырхӏвара атахъыта, йырбжьара атахъыта йангӏахъынхӏвыхра сентябрь амыз йалагитӏ, ауи йддырдыритӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йапхъахауа ачӏвырхъаква шичпауа, ауи йаквыргӏапста пшдзата йшадыгӏгалуа, ауи зымгӏва йазыгӏбжьитӏ, йдхӏырбитӏ, дара гӏахъвмархитӏ абжьагӏвчва йрыцта. Ауи акӏвымкӏвагьи Ауат зымгӏва хӏчпарныс ахъазла мызкӏ алхӏхитӏта, тшадыргалитӏта, анчва абачваквагьи йырдыритӏ ауи апш шакӏвхӏыршуш, ауаъа ацхърагӏара йатахъугьи йгӏахӏцхърагӏитӏ, йатахъу адыргалитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи чеканка шырчпуз дхӏырбатӏ, фольга жвпӏа гӏахӏахвын, къарандаш ащтахьла ари йазрыцкьауа резинка ашӏата рыцӏа йтатахитӏта, ауила аса йгӏатдрышвтуа фигура йацапшым афигураква дара-дара йырчпатӏ. Ауи чеканка ужвы заджв йпынгьи йгьубахуашым, ауаса апхъала швабыж хваквырцӏауа йззычпуз йддрычпун, рблын йкӏыдырцӏун. Ауи акӏвымкӏвагьи йдхӏырбауа ацӏасква рпны ахӏба хвы шйымазлуш, гӏвыджь нчважвауа дара шгӏаламщщуаш. Йапхъахауата архъа йанцуз агӏан хӏвахӏвра ду акӏвдыршауа, ныхӏва мшы пшдзата йакӏвдыршун. Ауыгьи дара хӏсаби хвыцква йрыквыргӏапста йакӏвхӏыршан, йыргвапхадзауата. Ахӏбачвагьи щарда колхоз йынхаквазгьи гӏагӏдатӏ, ауатгьи рылата йджьарщауата йгӏахъвмартӏ, йдхаджьтӏ, ркъаруква гӏадырбатӏ, тшрыгӏвра хӏчпатӏ, атшквагьи алаба йахъата, тшы ахъа гӏатырсата йрымата йгӏагӏван. Ауат рхъыччабжь араъа йшкӏарагылаз ла йгӏаугвынгӏвитӏ асабиква, ахъвмарра йшалумцара ацӏасква йшазубжьауа, пшдзарата йынкъвыгӏгуз шабгу шырдыруаш. Ауи акӏвпӏ. Нана лпны хӏхӏвитӏта экскурсия абжьагӏвы йанлырцауа агӏан мажвадза дхӏрыквхӏитӏта амацӏауырта йгӏарыртитӏта рчашврыгӏвга хвыцквала амажвадза йгӏалырхуа, амажвадза айшва йгӏаквгылын цкьаракӏ, ауи йадынхалуа, ймагӏну, йзадынхалуа, уара зырчпауа, ауи уазсакъхара шатахъу, йкӏауырпӏлара шамуаш, хвыта йаму чӏахъва. Ауат зымгӏва хӏаквчважвитӏ, ауи зымгӏва цӏас пшдзапӏ ауагӏа йынкъвыргакваз. Йшпабауа, йара ансимшабар ахвыцква брыла брыдынхалитӏ, ауат рабанпара ангӏацӏасра ари хӏбызшва, хӏцри бызшва йалахьхушйа? Ари заман дшапсахлакӏгьи, йгӏаншалакӏгьи хӏыбызшва гьгӏахчахуштӏ, хӏуагӏахъагьи бзазуштӏ, хӏцӏасквагьи надырдзуштӏ. Йауа ухӏварыквын, рыцӏа-рыцӏа йрымаджьащахъвата зымгӏва цӏолата апхъа йшаъаз гӏащтӏырхуамцаракӏ йазцӏгӏитӏ, йдырдыритӏ, йзымдыруагьи йдырныс йтахъыпӏ. Абар йацы абазала апередача йгӏанарбуз апны Бычӏ Амирищти Аслан, Хӏафцӏа Аслани йыргӏвыз нышвнапӏыкӏ аудиота йшсгвапхаз, нышвнапӏыкӏ йара йызлагӏву йхӏахьыта йырбитӏта ащардагӏв йгьапхьум. Ауи ужвы уаздзыргӏвырыквын, ауи зхвыйа, ауи апш уагӏа ншаз, ауи адуней гӏаквылыз, ауи апшымцаракӏ рыцӏа агӏвычӏвгӏвыс йуысгьи йбуштӏ, аныгьи даздзыргӏвуаштӏ. Ауи апшта шӏыцра щардагьи гӏалалуаштӏ хӏбзазаща апны. Абызшвагьи хчахуштӏ, хӏсабиквагьи чважвуштӏ. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва хӏнатра далан «Алашара» зхьзу Псыжвкыт рсабигӏзарта аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида. Швунагӏваква йанакӏвызлакӏгьи хабар бзиквала йырчвызтӏ, бзила. Абызшва акультура йахъвыкӏпӏ, амузыки абызшви йацзакӏыта йгӏамгӏвайситӏ. Уагӏахъипхьадза ртурыхи ркультури байарата йрыму уабанардыритӏ. Джьгваты район йаланакӏуа Московский хӏва йызхьзу апоселок апны йтагылу аршӏыйара апхьарта ауагӏахъа ъамапсымаква рхъвшара аунашвачпагӏв Дагвжвей Марина йалрыпхьауа асабиква апхъапхъа йыззылбжьауа рцри бызшва бзи йырбара акӏвпӏ. Ащхъабзазагӏвчва рмакъымква йапшым рыбызшва джьащахъваквала йырхӏвауа руарадкви дзачӏвызлакӏгьи йлымхӏа гӏарщщитӏ, ргвква гӏащтӏнахитӏ, рпсы тшпнанырщитӏ. Йапшым аъамапсымаквала йбыжьдыргауа амакъымква, агӏвы, алахӏвара пшдзаква йызгӏаннажьуа йахъазымкӏва, дгӏазлыцӏыз йуагӏахъа ртурых йахъвыкӏпӏ, ркультура йабайарапӏ. Ауарадква абызшва йахчагӏвыпӏ. Московский хӏва йызхьзу апоселок йтагылу аршӏыйара апхьарта амузыка дырраква гӏацӏызгарныс змурадта йгӏайуа асабиква рпхьадзара гьмачӏым. Ауат йрыуата ауагӏахъа амапсымаква рхъвшара йгӏайуа рпхьадзара 17-гӏв йнадзитӏ. Ахвыджьква дрыдынхалитӏ Дагвжвей Марина. Ауи швабыж йылгвапапӏ хӏуагӏахъара амапсымаква йзасырныс ртахъыта араъа йгӏайуа абанпара рпхьадзара араса йъащарду. Уахьчӏвала сыздынхалуа асабиквагьи гьмачӏым, сара сыхъазла ауи сгвы арбзийитӏ. Хӏара хӏмакъвымкъвымдзарквын хӏуагӏахъагьи гьидзушым, хӏыбызшва хӏхчарыквын хӏуагӏахъагьи хчахуштӏ. Абаза сабийта сара 17-гӏв срыпхьитӏ ужвы. Йалкӏгӏата сгӏайыквчважварныс стахъын, уахьчӏва абар дгьхӏызгӏамитӏ ари азгӏва йныкъваква йгӏархъшахъыцӏла Кӏьанджьаргӏа Тимур. Тимур хвыц международный конкурс апны далан сынчӏва май месяц акъала апны Черкесск йцаз, йгӏвбаху агыларта йкӏытӏ. Швабыж бзи чкӏвынта тшгӏайырбатӏ, йылахӏцӏаз зымгӏвадзугьи гӏайырбатӏ, сизыразта ауаса дастӏ. Ауи акӏвмызтынгьи конкурсква щардата дрылахьан Тимур. Бзи чкӏвынта ауаса дымгӏвайситӏ, сйайгвгъитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын хӏабаза уагӏахъа пшдза чкӏвынта дъацалакӏгьи йгӏайырбушта. Ауи акӏвмызтынгьи асабиква зымгӏвадзугьи йазгӏашыкъта ауаса рмакъымква бзидздза йырбауата ауаса йгӏасыдгылитӏта саргьи саргвышхвитӏ. Йаъапӏ нотала йгӏвымкӏва щарда макъымква, йгӏауахвырквын апхъанчӏви макъымква, сара ауат срыдзхъачӏвата сасырквын, рлымхӏала йырцыргӏарыквын, уарадта йырзысхӏварквын, ауасамцара йырзынасырдзауамцара йрыласцӏитӏ. Ауи акӏвмызтынгьи хӏара заджвы-заджвта хӏасуаквапӏ акӏвмызтынгьи йхӏымапӏ ансамбль «Ритмы гор» хӏва йахьызта. Сынчӏва международный конкурс апны йапхъагылара гӏатыргатӏ асабиква. Ауаъа апны 13-гӏв саби йнадзауата йацаситӏ. Йапшым амакъымква, хӏуагӏахъа рмакъымква апны йгӏадырбитӏ. Аршӏыйара апхьарта ауи акӏвпӏ йшаъу. Бзи зымбауа асаби уарад гьузыкӏуашым. Йаъапӏ щардагӏвгьи йыртахъчвамкӏвагьи йгӏайуа, ауаса уйылабжьауамцаракӏ, бзи шиуырбуш ацӏыхъва утагыламцаракӏ асаби дукӏра атахъын. Уадыргӏвана йаргьи мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏ йылайхӏвауамцаракӏ бзи йбита даламгӏвайситӏ. Швымш бзита, суагӏахъа, сара асанейра сачӏвыпӏ, сыхьыз Адампӏ. Агъбыз асра схънахитӏ сара ачкӏвынчва сасуа йанызбауа. Хысквша цитӏта аршӏыйара апхьарта сапхьитӏ. Классика бзи йызбитӏ, ауаса уарад схӏвауагьи тшызбжьитӏ. Хӏабаза къвабызчква рыршӏыйара уахь йагӏвазазапӏ. Зыршӏыйара рыцӏа йугвапхауа, йухъысхуа уара? Йпсата бзихатӏ. Сара йсгвапхитӏ скытгӏва Аджьбакь Валера йыршӏыйара. Абаза сабиква йырхъазымкӏва Марина йапшым абызшваквала йчважвауа асабиквагьи алрыпхьитӏ. Дасугьи йуагӏахъа ркультура абайара шидыруаш дащтата лдырраквала тшрыцагӏвылшитӏ. Рыбызшва рахӏа бзи шырдыруаш ацӏыхъва дтагылата ауарадква длырхӏвитӏ. Асаби йыбызшва йымдыруата амакъымгьи гьизыбырдыруашым. Ауи акӏвпӏта сара йсымапӏ датша уагӏахъа рсабиквагьи, йгӏауахвырквын акъарчаквагьи гьмачӏым, Къабардквагьи гьмачӏым, ауаса сара ауи абызшваква гьсыздырам, йыздыруа сыбызшва акӏвпӏта, сыбызшвала анотаквала йнасырсуа асхъангьи сыбызшвала срачважвитӏ, сызрачважвауагьи ауи акӏвпӏ. Абызшва мхчахауата амакъым гьузыхчушым, сара йшсхӏваз апшта. Агӏвбагьи ащи ахщи ракӏвпӏ, рапшпӏ, йгьузацрыхуашым. Ауи акӏвпӏта сара сыбызшвала уарадгьи рцсырхӏвитӏ. Дсызгӏайтӏ абар ужвы йапхъахауата класс мыззаджвыкӏ ахӏагьи дгьгӏамистӏ асаби. Ауи сара нотаквала уарад лсырхӏвауата йанызгӏа, интонировать цкьата йылчпауа йанызба слцӏгӏатӏ: уарад бзыхӏвума? Йсзыхӏвитӏ. Ачӏвыйа йбхӏвауа уарадта? Абыгъьгӏважьква абазала йгӏасалхӏвитӏ. Йаназбгӏа джьащахъва дута йызбатӏ. Ауи сара апхӏвыспачкӏвын йласхӏвтӏ. Бынхарыквын, йбасхӏвапӏ, бчпарыквын, арыгьи сара йбсырдыруаштӏ, ажваква йгӏауахвырквын, цкьадзатагьи йылхӏвауата дгьаъам, ауаса сгвы йтапӏ слыдынхалныс, йылсыргӏаныс, йылсырдырныс. Дзапш рыпхьагӏвызлакӏгьи бжьагӏвызлакӏгьи йара методикакӏ йымапӏ асабиква дызларыдынхалуа. Бара бынхара апны дзапш методика йгӏабрысабапуа, Марина? Методиката йгӏасрысабапуа хӏара аршӏыйара апхьарта апны йалкӏгӏата апрограммаква хӏымапӏ. Ауи апрограмма йгӏахъшахъыцӏта атребованияква выполнять хӏчпауата хӏаланхитӏ. Сквшыкӏ, йагӏвсыз асквш апны сара республиканский семинар апны йгӏасырбатӏ йхътӏыта арыпхьара сахӏат. Ауи апны хӏара хӏхъвшара йалата рыпхьагӏвта йаъаз зымгӏвадзугьи угӏалагата йапхъахауата асаби дызквчӏву, рымдза дшыквчӏвуш, йнапӏы шйыргылуаш, то есть йгӏаныцӏуа постановка, начальное обучение зырхӏвауа апны угӏалагата зымгӏвадзугьи гӏасырбауата республиканский семинар апны ауи апш йхътӏыта сахӏат гӏасырбатӏ. Дагвжвей Марина лъачӏвагӏала дпсыпынкъвгитӏ, аршӏыйара лсабихъа йгӏашӏарышвта йлыцгӏамгӏвайситӏ. Абзыльхвагӏа Йынджьыгьлугт Хӏаткъваргӏа ртгӏачва апны дйытӏ. Айщчвати айхщчвати быжьгӏвы лымапӏ. Дагвжвей Марина йшгӏалгвалашвахуала, ауат рунагӏва зынгьи акъвабыз абжьы гьагымхузтӏ. Апхъанчӏви макъымкви ауарадква лыдкӏвыршата дгӏадзынгылуан. Хӏунагӏва апны анцӏралагьи апхъанчӏви хабзаква нкъвыргауата, адаб-намыс рымата, амакъымгьи ауарадгьи бзидздза йырбауата йгӏамгӏвайстӏ. Стгӏачва, айщчвагьи айхщчвагьи йсыму зымгӏвадзугьи хӏналалра асхъан йапшым абыжьквала ауарадква рхӏвауата, сайхщчваквагьи йаситӏ къвабыз, сайщчваквагьи уарад рхӏвитӏ, ауаса бзидздза йгӏабауата хӏунагӏва апны йыгӏвнапӏ акъвабыз асрагьи ауарадхӏварагьи. Ауи сара саба анцӏралагьи йгӏасайхӏвуан: ари ачӏвагӏа бапхьарквын, зынзаджвыкӏгьи нхара бымамкӏва бгьгӏанхушым, базапхьарквын бзи йызбитӏ йхӏвауамцара ари амгӏва гӏалсирххтӏ. Сара хӏабаза школ аршӏыйара апхьарта апны сапхьатӏ хвысквша. Ауи азаман асхъан акъвабыз йадрысуата ауи апш класс гьаъамызтӏ аршӏыйара апхьартаква рпны. Сара аккордеон сапхьауата тшызбжьатӏ. Ауаъа сангӏалга амщтахь Черкесск къала йтагылу аколледж апны сапхьахтӏ. Ауаъа апныгьи сара сызпхьаз аккордеон, ауи азаман агӏангьи йгьаъамызтӏ къвабызла йадрыпхьауата. Черкес къала йтагылу Даур Аслан йыхьыз зхъу аршӏыйари азъазари аколледж дангӏалга амщтахьла Дагвжвей Марина Хӏабаз кыт аршӏыйара тдзынхара далагатӏ. Ауи апны угӏалагата асабиква сара сыззырбжьаз рыласцӏахныс стахъыта, акъвабыз гӏащтӏысхныс стахъыта ауаса ацӏыхъва стагылан. Уадыргӏвана абар йшыжвбауа апшта сара сылахь Къвбина апны йгӏатанагатӏ, сылахь сгӏанагтӏ. Араъа апынгьи, детсад апынгьи сынхатӏ музыкальный работникта. Ауи амщтахьла ари аршӏыйара апхьарта апны сгӏадрайгван, йазрыпхьушыз арыпхьагӏв дрымамкӏва, акъвабыз шӏыцква гӏаджвыквылта, хроматическая гармоника зырхӏваквуз гӏаджвыквылта, йазрыпхьуш арыпхьагӏв дрымамкӏва, Эмма Михайловна дхӏдиректорта сгӏалрайгватӏ апхьарта апны. Ауи йнашӏанарышвта сара аккордеонгьи нызжьын, Акъвабыз апны переквалифицироваться счпан, хӏуагӏахъа рмакъымква шымдзуаш, хӏсабиква ауи шгӏащтӏырхуаш ацӏыхъва стагылата саланхитӏ. Ари аршӏыйара апхьарта апны сынхитӏ 26 сквшы цӏуата. Арат асквшква руацӏала Дыгвжвай Марина дырра злалцӏата, ауаъа къамапсымаква йзасуата ари апхьарта йыцӏылщтыз асабиква рпхьадзара швабыж йщардапӏ. Йалрыпхьакваз йрыуата хӏызту азаманла зыхьыз бергьыльхаз акъвабызчквагьи аартистквагьи бзидздзагӏва йнадзитӏ. Ауат дрыуапӏ Россия шабгу тшырзырдырыз хӏабаза чкӏвын Лагӏвычв Султан. Йыхьыз пшдзата йгитӏ ашвахӏвагӏв, анадылраква зрыпшдзауа акъвабызчы Тланстынкъвыл Владиславгьи. Арат йырхъазымкӏва Дыгвжвай Марина йалрыпхьакваз йрыуата щардагӏвы йхӏаракӏу адырраква рымата йапшым арегионква рпны музыкала йарыпхьагӏвта йынхитӏ. Къвбина Псыхӏва апны йаситӏ щардагӏвы къвабыз дгӏауахвырквын йапхъахауата Тластанкъвыл Владислав ари апхьарта апны дгӏалгатӏ. Йащтагӏайуатагьи йара йшигвапхауа апшта анадылраква рпны йрыпшдзауа ауаса далабзазитӏ. Лагӏвычв Султан йара ари апхьарта апны дгӏалгатӏ, са дасрыпхьатӏ. Архагов Роман йара ауат дырцта къвабыз даситӏ. Ауатгьи зымгӏвадзугьи ари аршӏыйара апхьарта йгӏалгатӏ, анадылраква дрыпшдзитӏ. Йащтагӏайуатагьи щардагӏвгьи Дагвжвай Юля дапхьатӏ араъа апны аршӏыйара апхьарта, йащтагӏайуа колледж дапхьатӏ. Къарча апны музыкальна ъамапсымалагьи Къарча институт апны дгӏалгахын, дгӏахъынхӏвыхын са дсыцтагьи бзидздзара дынхатӏ, ауаса лылахь йшгӏалнахӏвызла ужвы гӏвыма республика даъапӏ, ауаъа апны даланхитӏ, далабзазитӏ. Ауи акӏвмызтынгьи ахӏвссачкӏвынква рыхьызква ухӏвушта йаъапӏ, аколледж дгӏалгатӏ, Къарча институтгьи дацапхьахуата Псыжь ашкол апны дынхитӏ Евгамукова Самира, къвабызла йалрыпхьауата гӏальамат чкӏвынта далабзазитӏ. Ауи лакӏвмызтынгьи сара снапӏы йцӏцӏкваз йрыуата Айсанргӏа Дырчӏвыпӏ Мариат. Аколледж дгӏалгатӏ, уадыргӏвана Нальчик институт дапхьауата йара ауаъа дацынхахуата дбзазитӏ. Уадыргӏвана Хӏасарыкъваргӏа Амина, ауыгьи йара ауаса дахӏврала дгӏалгата йащтагӏайуа йхӏаракӏу адырраква ллырдыруата ауыгьи Нальчик апны дапхьитӏ, дацынхитӏ. Уадыргӏвана Мамхягова Лариса, ауыгьи араъа апны поселок Московский апны общеобразовательная школа дацынхауата далабзазитӏ. Ауи зымгӏвадзугьи зсхӏвауа, ачӏвагӏа бзидздза салабзазанда, саланханда ухӏвауата зынзаджвыкӏгьи нхара уымамкӏва угьгӏанхушым. Асабиква урылата угвгьи рахӏагьи чкӏвынхауата, угвы рахӏагьи абзазара тшананатуата ауи апш ачӏвагӏа гӏальаматпӏ. Существует множество способов сделать предложение. Не жди идеальный момент. Бери момент и делай его идеальным. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Все это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября. Карачаевск. Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября. Черкесск. ЦРП. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 29 ноября по 3 декабря проводят дни открытых дверей. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию анонимно пройти тестирование на ВИЧ. Черкесск, Ленина, 144А, здание бывшего онкологического диспансера. Телефоны 20 47 50, телефон горячей линии 8 800 200 0 200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. Срочно продается готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Все оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уахьчӏвала Дагвжвай Марина Мирам йпхӏа дыздынхалуа асабиква рдахӏвраквагьи уадмыргвыргъьушта йгьаъам. Ауат рарыпхьагӏв йралхӏвуа закӏгьи рыгӏврымщтуата багъьата йрыларкӏитӏ. Хӏапхъалагьи рбзазара аршӏыйара йшапшщылазлуш йащтата акъвбызасра, апхьарчӏакь, адауыласра йазъазахарныс ргвалата йапхьитӏ. Акъвбызасра схвыцынгьи бзи йызбитӏ. Сан къвабыз даситӏ, хӏунагӏва йыгӏвнапӏ. Йпщбахауа акласс сапхьитӏ. Арыпхьара программала классика, крупная форма йаргьи полифония хӏаситӏ, ауаса абаза макъымква бзидздза йызбитӏ сасырныс. Хӏара йызнымкӏва хӏрыздзыргӏвитӏ апхъанчӏви къвбызчква Ярыжв Зули, йсгвапхитӏ ласща. Дагвжвай Марина йшгӏалылкӏгӏауа, заманкӏла щтӏахьла утхъахта асабиква рарыпхьарала гӏапсара данйун. Ауи йашвхӏагӏвсыгӏваз акнигакви амузыка злауырдыруа анотакви зну апхьагакви гьрымамызтӏ. Йрымаз атӏакӏвгьи арахьарат ауагӏахъаква ркомпозиторква ргӏвыраква ракӏвын. Ауаса сынчӏва аршӏыйара анхагӏвчва йыргвападзата Россия Федерация шабгула йгьи Апсны чӏахӏра хьзы зму акультура нхагӏвы, акомпозитор Гваджьа Галина йгӏацӏцӏыз ларыпхьагаква апхьарта йырзыгӏалщтитӏ. Сара йсгвападзата Гваджьа Галина Беслан йпхӏа лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ. Хвабыжтагьи хӏгӏапсауата хӏара Кабардино-Балкария йатагата Шаталов йкнигаква хӏымапӏ, уадыргӏвана Северная Осетияла йгӏатыцӏта Сима Ревазова лкнигаква хӏымапӏ, йхӏымазтӏ хӏва, ауат зымгӏвадзугьи хӏара йгьхӏмакъымым. Хвабыжта йбаргвыпӏ асабиква йырзынауырдзаныс. Ауаса сынчӏва Гваджьа Галина хвабыжта дгӏахӏыхъватӏ. Щардата лари сари хӏайчважвитӏ, хӏабадыритӏ, араса-араса лхӏватӏ, сарыпхьага книга йгӏацӏцӏыз бсабиква йыртахъызтын йбсрадзушын, Марина, лхӏватӏ. Сейгвыргъьадзауата сабита йасрыпхьауа зымгӏвадзугьи книга 20 хӏзыгӏалцитӏ Галина Беслановна. Араъа апны йгӏахъутӏыта акнига апны анотаквала уапшрыквын зымгӏвадзугьи хӏара хӏабаза уагӏахъа рмакъымква ныпӏ. Хӏара йшгӏагӏауа апш, хӏара йшгӏадыруа апш йара уасадза йгӏвыта йаныпӏ. Ауи зысхӏвауа хӏара йшгӏагӏауа, хӏара йшгӏадыруа зысхӏвауа, ахьарта уагӏахъаква хӏара хӏмакъымква йацадырпитӏта, дара йшырдыруа, дара йшыргвапхауа, дара рчӏвкӏ аларцӏитӏ йыргӏвитӏ, ауаса Галина Беслан йпхӏа хӏара хӏпны йшаъадзу апшта, хӏуагӏахъа, хӏапхъанчӏвиква шасуаз апшта йылгӏвын, йсгвападзата, асабиква хвабыжта майрата йырзалитӏ, йауа ухӏварыквын рлымхӏачкӏвынква йагӏитӏ, йыргӏитӏ, рща йалапӏта, саргьи тынчта саланхитӏ ауи акнига. Ауи акӏвмызтынгьи Галина Беслан йпхӏа щарда лнапӏрагӏвыраква сзыгӏалцихтӏ. Абаза макъымква аныта йсзыгӏалцитӏ, саргьи дгӏасыргвыгъатӏ йсымрыдзныс, ахьгӏвыла саланханыс, хӏуагӏахъа хӏымрыдзырныс хӏтахъызтын, хӏара ауатква хӏрыдзыр гьауашым. Дагвжвай Марина адахӏври ртшхъвага швъала йлынхара ахъазла йызнымкӏва дгӏалыркӏгӏатӏ. Ауи швапхата дыззалуа йалрыпхьауа асабиквагьи нкъвакъвракӏ йа фестивалькӏ йалалпхьадзагьи гыларта рымамкӏва йгьгӏахъынхӏвыхуам. Анкъвакъвраква срылан, йызнымкӏва апхъагылара йгӏатызгатӏ. Акъвабыз асра йалазапӏ сара сща. Саба йандагьи къвабыз дасуан, быджьра йрыман акъвабыз чӏвазаква. Сара йгӏабахауа акласс сапхьитӏ. Асабиква амузыка йазыбжьара йахъазымкӏва Дагвжви Марина хӏцри бызшвала ауысаквагьи лгӏвитӏ. Хӏрыздзыргӏвыпӏ ауат рыуа зджьакӏы. Йанакӏвызлакӏгьи йызгӏвитӏ, уыса хӏватагьи йгьсхӏвум, ауаса йаъапӏ заман йызгӏвныс стахъыта, сгвы йгӏатыцӏуата, закӏы йазынархата. Йаъапӏ щарда суысаква рпынгьи йанхъсымтӏуа, ауаса сара йгӏасгвынгӏвитӏ ауи, ауи ажва ззынарху, ауи йанызгӏвыз, сабаъаз, схъа йтаз, ауи зымгӏва йалныс ауыпӏ заджвы сгӏайгвнымгӏвуа, ауаса сара ауыса снапхьахра асхъан ауи сгвы йтыхъуаз ауи апны йыздырхуата ауи акӏвпӏ йшаъу. Йапхъахауата абар Къвбина апсыхӏва апны сабичкӏвынгьи дсыцта, северла дгӏатыцӏта, тӏакӏв ашӏыпӏаква лсырбауата, сныкъвауата, йхъысхтӏ ауи апны тшыткӏ, ауи сапшыхуата абари апш агватраква гӏаснатуата йаласцӏаз абари апш уыса тшыткӏ «Абазашта» хӏва йахьсцӏатӏ. Сабазашта, йпшдзу са сышта, уыпсабара сгвы гьанчвгӏум айшыста. Уыбна чвыцӏаква йызбитӏ марата, уыбыхъв дзышваква сгӏащтӏырхитӏ хӏагӏата. Рахӏ йчвгьу амгъы йызбитӏ хӏвра пшдзата, йалалызтынгьи сгвы ауи чвгьадзата. Йсзалзапӏ Сабазашта къарудзата, йъасфаз срызкъы сара хъвыдзцата. Шӏыпӏа щардагьи ссасызапӏ, ймачӏым ауагӏагьи срынйазапӏ, йуахьта йсымайа са сышта, спсы хӏальальу Сабазашта. Йткӏгӏитӏ уа упсыхӏва сцри бызшва, йъатабзазауа сара суагӏа. Апсабарагьи йахӏвитӏ ашва, джьауап пшдзата йырзалуа суагӏахъа. Сабазашта, йпшдзу са сышта, упсабара сгвы гьанчвгӏум айшыста. Уыбна чвыцӏаквагьи збитӏ марата, уыбыхъв дзышваква сгӏащтӏырхитӏ хӏагӏата. Йащтагӏайуатагьи хӏара йшгӏадыруа апшта хӏуагӏахъа йдырлъапӏуштӏ ан лымш, 29-хауа ноябрь а-29 амш йазцауата, сан йылзцауата сгӏвыра сгӏапхьарныс стахъыпӏ. Схӏаль щаквкӏыз са сан лашара, апхъанчӏвиква рцӏасквала йбжьахаз, лажва хваман ауи анцӏрала дгӏазхъшахъыцӏыз рхабза зтурасхаз. Арахӏмат зпщылаз сан пшдзадза, лайшва луыхвун ачкӏах пӏастала ласдза, асас хьапӏаква йырчӏвартан хӏара хӏышта, рмурад щардагьи гӏалархӏвуан ауи уыста. Гватра амамкӏва йгьгӏанылымжьуазтӏ зынгьи, йгвакъвпра щаквылкӏуан гвлагьи, сальам гвапата йгӏанхатӏ бабныс, йнадырдзахтӏ багӏариква бабнамыс. Збыжь пшкала йапхьуз швальауат йбитныс Анчва сйыхӏвитӏ аджьанат. Йгӏабпылхтӏ бзирата бажва арахӏмат, быхьыз зхъмаштылуа сырзыраз аджьамгӏат. Сара суагӏахъа, бзидздза йызбауа суагӏахъа йрасхӏврын: йгӏахӏшврыхча хӏыбызшва, Хӏсабиква ауи рылахӏцӏырквын хӏуагӏахъагьи гӏахчахуштӏ, хӏыбызшвагьи гӏахчахуштӏ. Хӏацӏагылырквын зымгӏвадзугьи тшыткӏ хӏалахӏымцӏаргьи хӏуагӏахъа гӏахчахуштӏ, хӏыбызшва гӏахчахушта хӏацӏашвыргыл, ауи хӏадыншвырхыл хӏвата срыхӏварын. Абазаква йанакӏвызлакӏгьи атшырхӏара йапщылан. Йцӏыхъвахауа азаман чкӏвынргӏа ари ауыс рыцӏа йгӏащтӏырххуа йалагатӏ. Абазаква ртшырхӏара йаквчважвауата Ли Зауыр йадигалыз анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Хвду зыбу амджьагӏвчва, уахьчӏва йхӏысаспӏ Апсуа жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Кӏвыждза Алеко, ауи акӏвымкӏва Абаза йгьи Хӏабаз районква Россети йаланакӏуа «Энергосбыт» аунашвачпагӏв Швхӏагващ Одиссей. Швыхъвлапын бзита. Уахьчӏва хӏызлачважвуш йгӏдыритӏ, апшыгӏвчвагьи рдхӏырдырпӏ, абазаква хӏпны атшырхӏара хӏаквчважвара стахъыпӏ. Йапхъахауата, Алеко, Апсуа апны йгӏаншыршаз атшыгӏвырта хӏаквчважвара стахъыпӏ. Джьарагьи йгӏанымшауата йхыстӏ, уыс дута йшвчпатӏ, пшдзата йакӏвшвыршатӏ, хӏреспублика акӏвымкӏвагьи арахьарат республикаквагьи акрайквагьи хъагьи щарда алан ауаъа. Або хӏаквчважвара стахъын, швгвы йшпагӏанаг, йацхърагӏада уыста йакӏвшвыршаз, абауатква хӏаквчважвара стахъын апхъапхъа. Ауи сшалагуш, Зауыр, йшухъвдырума, хӏа хӏуагӏа абазаква ршӏы ари апш тшырхӏара гьхӏымамызтӏ захӏа. Ачкӏвынчва тшква рымитӏ, йныкъвырцуи, йныкъвуи, йащтаныкъвуи, джьаргьи места гьыкъамызтӏ аса. Хьгӏа йззуш, артшква хьырпшуаш, ипподромшва ари апшква зынгьи гьыкъамызтӏ. Йхьгӏадрыгӏвуаш, щта, йхьапхъанысуаш, ртшква йапшра атахъи, йырдырра атахъи, тшква йцӏахӏа йбзиу, йцӏахӏа йамуа уырпшра атахъи, ауи апшква гьхӏымам. Ачкӏвынчваква, хӏычкӏвынчваква анила йцуи, арила йцуища, анилагьи арилагьи. Дара ртшква рымапӏ, ртшыргӏвыртаква рымапӏ, хӏа гьхӏымамызтӏ. Хӏа гьхӏымамызтӏ, и хӏгвы йанаган, действительно йкъацӏара атахъи, хӏарыквшвара атахъи, вес хӏрачважвара атахъи, йрахӏхӏвара атахъи, ауи уыс йнадыквсцӏа, сразцӏа сналага, мо зымхӏваз аджв дгьыкъам. Весгьи йгӏадгылан, весгьи йыргвапхитӏ ари ауыс. Йкъацӏара атахъи рхӏван, абаса, абаса, ажва гьалам рхӏван, весгьи йгӏадгылитӏ. Са как председатель общественной организации апсуара йгӏасазцӏан, йузыкъацӏушма ари апш уыс, йузгӏащтӏухашма рхӏван. Конечно, йсзыкъацӏутӏ, са вес къасцӏуштӏ схӏван. И ауи уыс садылхын салагатӏ. Акыт срызцан, весгьи, акыт вес йырдсырдыртӏ ари ауыс. Весгьи йыргвапхи, Назымби зынла йгӏасызшӏитын, иман уыс утахъу, иман дыни дгӏасазцӏан, сгвы йштаз йасхӏвтӏ, ауыс зквугьи йасхӏвтӏ. Абаса, абаса, хӏуагӏа хъыз ари апш ипподром къахӏцӏара атахъи схӏван, абазаква хьгӏа йззуш, йхьныкъвалуш, йхьбабуш, йхьыпхъанысаш, весгьи хагьи йнгвынсыргӏвы, зынла дадгыли. Зынла дадгылан, Аллахӏ дизыразхатӏ. Тлысра Назымби, щта, дадгылан, йхӏвазгьи ауи акӏвпӏ. Ари уыс, йхӏва, даже ахв закъара йалаздзаш, йхӏва, йаласцӏуш, йхӏва, даже сгьапшашым, йхӏва. Вот йутахъу йгӏасахӏваща, вес къасцӏуштӏ, йхӏва. Ажва гьалам, Назымби йаща цри, йара ажвакӏгьи гьйымхӏвауа, йаргьи дадгылан, йара профессиональный строитель. Назир дадгылан, йаргьи йхӏва, йутахъыз, йхӏван, вес узыкъасцӏуштӏ, йхӏва. Назымби полностью йшуштӏ, ахчаква полностью финансировать къайцӏуштӏ, а са вес швзысыркӏлуштӏ, йхӏва. Анчва ду дгӏахӏитӏ, анигьи аригьи агӏвайщчвагьи гӏахӏитӏ. Главагьи Кужев Ануар полностью поддержать хъйцӏи, документ полностью гӏаситын, разрешение на строительство. И всё, хӏалаган. Хӏалаган, действительно, пщымызкӏ, 20-й год пщымызкӏ хӏаланхан, 21-й годгьи ари сынтӏагьи уже пщымызкӏ, ну, в общем, где-то 7-8 месяцев хӏаланхатӏ. Йшцауа, са йшыздыруа, азджьара хӏвынчӏвын, азджьара дзы тагылан, ауи адына апшыгӏвчва алачӏвауагьи, адына атоба тшытӏкӏгьи адына йшӏышвхтӏ, ауаъа уыс ду акӏвшвыршатӏ, адзы ахьацушгьи хъагьи зымгӏва швпсахтӏ ухӏвауаштӏ ауаъа ашӏыпӏа йгӏашвыртыз. Щарда бзи, нхара бзи дына хӏаладынхыртӏ. Ачкӏвынчваква ари айщчваква, акъвайданква Дахчуковра Джагъафари Мурати, Хубиев Расими ауи дхӏзайын, мшыкӏла полностью дынахӏзыгъарцӏи, ахьыз змани, проект «Круг». Ауи действительно уыс дупӏ, на самом деле са аджвгьи йгьуизыгъьазушам. Анахьи сторона ауи «Круг» полностью ари къвар дзыхь гӏайа дына йаланакӏытӏ ауи. Вот, ауи Назимбик йахагьи йасхӏван, абас, абас, асхӏван, ари «Круг» къацӏара азыхӏва, ари уыс, короче, уыс духуштӏ ари, асхӏван. Йаргьи ахабар гьйымбитӏ, йауаштӏ, йхӏва, без разговора, ари вескӏьи шӏыц-шӏыц къахӏцӏуштӏ, йхӏва, адына адзыхь амгӏва. И ари полностью хахӏвуш, йхӏва. Так что ахв уыс швахъымгвыргӏван. Да, швахъымгвыргӏван, швазымхъвыцын, йхӏван. И всё, ауи цӏыхъвала хӏалаган зынла. Арилагьи хващапӏы ауагьи тшыткӏ, ауи тшыткӏ ахв, дына, ахва йашӏыхра атахъын обязательно. Ну, йрешара азыхӏва. Ауи йахагьи вес йахӏхӏван, йынгвынхӏыргӏвы дадгылтӏ, вес бзипӏ, йхӏван, и шваланхатӏ ауаъа, йхӏван. Йаргьи бзидздзахатӏ. Йаргьи бзидздзахатӏ. Ауаъа действительно почти 5000 тонн дгьыл таггалтӏ ауаъа. 5000 тонн гравергьи, йшацу песокгьи, йахагьи вес действительно бзидздзаща хӏаланхатӏ ауаъа. Уаргьи убатӏ, йгӏаудгылтӏ, абар Одиссейгьи мцкьхӏа йырхӏвушым, аэкспертква йахагьи зымгӏва хӏыдгылуан, ари швхъа йшпагӏанагари, ари ачӏвпшдзайа, ари бзийа ари ашӏыпӏа хӏва, дына йшпагӏашвуа хӏвагьи йахагьи гӏахӏырхӏван. Ауи Краснодар йгӏатыцӏтагьи анылагьи арылагьи йгӏатыцӏкваз зымгӏва йырхӏвун. Ауи швабыж зымгӏвагьи йыргвапхатӏ. Амш дына к 9 мая, Дню Победы йахъхӏтра хӏтахъын ауи. Йахъхӏтра анхӏтахъыз, ауи действительно 20-й год акӏвын йахъхӏтра анхӏтахъыз. Йара ауи амшква аншан, ауи дына пандемия, и хӏакъвыцӏхын ауи уыс, и сквшыкӏ уже хӏазпшын, практически хӏазпшын. Ну, ауи акъындза время хӏыман, цӏахӏагьи бзиаща къахӏцӏахтӏ. Ауи сценагьи йахагьи къахӏцӏан, электричество кӏылахӏган, дзы кӏылахӏгьи, там, щта аквчӏвартаквагьи йахагьи вес къахӏцӏи, судейскагьи къахӏцӏи. Ну, ауаъа ужегьи нап бзи алахӏцӏан ауаъа. Анып ду акӏныхӏа злуш ауи? Анып дугьи, да, аныпгьи йахагьи ауи. Сара надзауа ачӏвыдузйа ауи акӏныхӏа, ахвыц-хвыцквагьи акӏныхӏан хӏахӏчвква. Щта, ауи на самом деле учӏвыдза йахвана, йара зынгьи гькӏныхӏамызтӏ ауи апш дукӏ, хӏуагӏа абазашта, ауи апш дукӏ гькӏныхӏамызтӏ, 6 на 4 метра абаза абракъ ауи анщтӏыхӏх. Хӏыбызшва здыра абракъ анибо йгвы гӏащтӏнахуаш гьакӏвымма. Йшцауала зымгӏва абауаса бзидздза йакӏвшвыршатӏ, ари йгӏайквазгьи йыргвапхатӏ, йгьи йшыздыруа йгӏауыдзхъагылуан, араъа хӏайла ауашма хӏва йгӏауыдзхъагылуан, гьакӏвымма, Алика? Щта. Араъа йакӏвхӏыршала ауашма, хӏтшква йапхъанхӏрыс ауашма, абауаса йгӏауыдзхъагылуан йшыздыруа. Ауи Аллахӏ дузыразхатӏ вопрос засутазгьи, ауи щарда рыхьызквагьи йсхӏвара стахъын са, щардагӏвгьи действительно от начала, вот, хъа уалагаща ацӏыхъвандза щардагӏвы йсыцхърагӏитӏ вообще. И йгьи гвылагьи псылагьи йсзаслун, телефонлагьи йсазцӏалун. Сналага йацуз акъабардквагьи аджв Москва дауата, дына Нальчик йауана, Майкоп йауана, практически через день йсзаслунща, йсазцӏалун, кӏара хӏшвыцхърагӏапӏ, йшвтахъузыпӏи, дына. Щта Зарема Хутин, Зарема Хутин, ауи модельер, швея-модельер, хбракӏ хӏзыкъалцӏи. Къабард бракъ, абхаз и абазаква рбракъ къалцӏи. Лара-лара лдзахын, ауигьи йщтӏахх ауи дына амш ашӏы. Йкӏныхӏан щта акъарчаква рчӏвквагьи, анагӏвква, вес, вес. Апсуаква, дына ачеркесква, датша, ну, адыгеква, агвхъауаква хӏхӏвитӏ щта. Хӏреспублика ачӏвы, Абхазия ачӏвы, ауи абхъа зымгӏва рапхъа йгылан Россия абаракъа. Щта, щта. Ауигьи пшдзата йшвчпатӏ, ауигьи ангӏалдзауата. Щта, ауи апхъала ужвыгьи йсхӏвуш ауи акӏвпӏ. Хӏкытчва бизнесмен джьара йыкъази, аджвгьи мо гьимхӏвитӏ, любой уысла угӏахӏыдгыла, вес узыкъахӏцӏуштӏ рхӏван. Аджвгьи даже. Йаргьи йшцаз зымгӏвагьи гӏашвцхърагӏатӏ. Щта, акытчваква нардыртӏ, акытква вес уже йанрахӏхӏва, акытчваква нахьыт вес йанрахӏхӏва, вес абар Одиссейгьи то, вес собрание швикъахӏцӏан, йырдхӏардыр, абас арепш уыс нкъахӏцӏу, йгӏайын йапшын, весгьи йайгвыргъьын, зынла весгьи гӏахӏыцӏагылтӏ. Весгьи гӏахӏыцӏагылтӏ. Ауи действительно ари ипподром уыс ачвыгӏвчваква йаднакӏылан, щта хӏаднакӏылан, и вес йакӏвхӏыршаз схъазы са гьсзыкъацӏушумызтӏ зынгьи. Ауи ауыс, ауи абаза уысын, абазаква вес къарцӏи ауи. Йшцауала республика уысхатӏ. Ари, да. Щта, са единственное ауи йгӏадыквсцӏаз ауи идея. Анахьхьи вес полностью абазаква йрыкъазцӏаз. Ауи полностью Згвы зхьуаз зымгӏва. Щта, щта. Згвы зхьаз весгьи ауаъа йалан. Вот рдынащтӏарцӏи, ргвы, рпсы вес йгъарцӏи ара. Ари пшдзара вес гъарцӏи. Озов Мурат хӏычкӏвынчва йанйызца, йанйархӏва, абаса-абаса йацыркӏтӏ, зынла йайгвыргъьын, йрыцхърагӏитӏ даже, Аллахӏ дырзрызхатӏ. Йаргьи даъан щта, Озов Муратгьи даъан. Йаргьи дыкъан щта, дгӏацхъран ауи боксква тшыгӏвла. Ауи йахагьи посодействовать къайцӏан, йгӏахӏыртӏ, ауи ипподром гӏатырган, головной ипподром, йгьи ауи амш йгӏахӏыртын, Аллахӏ дырзрызхатӏ, весгьи акъан. Абаза районгьи Кужев Руслангьи бзи-бзи дгӏахӏыцхъран, ауи ачкӏвынчва йанайзза вес любой вопрослагьи полностью зымгӏва. Аршӏыйара нхагӏвчвагьи уарад зхӏвушгьи йгӏахӏвквушгьи зымгӏвала, зымгӏвала. Ауи даже учӏваза даже схӏвуй, даже йыхьыз йсымхӏвара азыхӏва даже схӏвуй, потому что ачкӏвынчваква дара-дара йсзгӏаслын. Гагиев Мурик, ауи ансамбль зму, йара-йара дасын, Алика, арыпш уыс йсгӏан, йхӏва. Давайте са снайпща вес йаквсыршапӏ ари культура вопрос без разговоров. Дара-дара вес, ауи вес йыжвбаз, акультурный йгӏахӏвкваз, ашваква зхӏвакваз, ауи дара-дара вес, зджвакӏгьи аджвгьи хӏгьйымхӏвитӏ. Дара-дара йгӏайын, дара-дара вес къарцӏи ауи. Йшцауала, ари адына абазаква арыпш гвымха-шӏымхара гӏанахӏбжьашвауа, угвы аныдзуа, араъа абазаква йхӏмагӏны хӏанухӏвауа, абари апш айззараква гвы гӏащтӏырххитӏ. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 27 ноября в 12:00. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Все это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября. Карачаевск. Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября. Черкесск. ЦРП. Срочно продается готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Все оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Ауи хӏазгӏайхпӏ, ауи атшыгӏвра йцӏыхъва йакӏвшвыршазгьи, ауи апхъапхъа йакӏвшвыршаз акӏвымкӏвагьи, естественно, ауасаб акыт апынгьи йгӏащтӏышвхитӏ, уыс йшыздыруа, ауагӏагьи адшвкӏылитӏ, анла акытква ракӏвымкӏва, абаза кытква ракӏвымкӏвагьи йцӏыхъвахауата йакӏвшвыршазгьи абар ари анагӏвайквагьи, акъарчаквагьи, акъабардейквагьи зымгӏва алалтӏ. Шваргьи швгвы йшпагӏанагауа абу апш атшырхӏара щтӏышвхырныс, атшырхӏагӏвчва абашвырбарныс абауат ауысква? Йапхъахауата, Заур, са йстахъу йсхӏварныс, абазаква зымгӏва снашвайхӏвахӏвитӏ схъагьи алата. Ари апш ипподром Аллахӏ йгӏахӏитӏ, Аллахӏ йду, Аллахӏ хӏизыразпӏ, ачкӏвынчваква зымгӏва сырзыразпӏ. Алика, уахьыла тшнасырхапӏта, Аллахӏ дузыразхатӏ, уа уакӏвпӏ йгӏаджвыквызцӏаз ари зымгӏва, заджвгьи хӏхъа йтадзамкӏва, зымгӏвагьи хӏалачважвалун, атшы йалу зымгӏва ачкӏвынчва, ахъачва, хӏашӏашвапхьадза ауи хӏалачважвун. Йауашын закӏ хӏымазарквын хӏва. Гвымлокт закӏ аъапӏ, но ари йгьапшым. Ари аипподром бзидздзапӏ, зымгӏвагьи йыргвапхатӏ, йапшым уагӏа гӏайтӏ, Анрыла йгӏатыцӏын, Краснодарский крайлагьи Ставропольский крайлагьи йгӏатыцӏтӏ. Хъара йгӏатыцӏызгьи аъапӏ, йапшныс ахъазыкӏ йгӏайызгьи аъапӏ, атшква гӏазгызгьи аъапӏ, зымгӏва йыргвапхатӏ. Урышвла йшырхӏвауа апш, по всем стандартам ипподром йбзихатӏ. Ауи зымгӏва гвыргъьарапӏ, зымгӏва знакӏкӏытӏ, тшазхӏкӏкӏытӏ, хӏзакӏхатӏ. Хӏыхьыз анаргатӏ. Хӏыхьыз анаргатӏ, хӏасабиквагьи, асабиква рыцта йгӏайын, гвыргъьара ду мшыта йцатӏ ауи атшын. Йгӏахъринушгьи, йахъапалуашгьи, йахъвмаруашгьи зымгӏва. Зымгӏва бзидздзан, атшквагьи рхъазым, щардагӏв гӏайитӏ. Ауагӏа рылапшытӏ. Тшы змамгьи, тшы змугьи гӏайитӏ, тшырпщатӏ. Ари адунейква гӏахӏащахатӏ, уже шыжвбитӏ. Йгӏахӏыдахӏвтӏ ауи атшын, йгӏахӏдахӏвтӏ, ауаса йзцаз хӏгвква цкьапӏта акӏвпӏ ауи. Хӏгвы цкьата хӏадзхъагылтӏ. Политикалагьи, датша закӏылагьи уапшрыквын, ауи апш заджвгьи йгвгьи йхъагьи закӏгьи гьтамызтӏ. Йззыхӏчпаз хӏуагӏа рыхъаз акӏвпӏ хӏацӏагылхын. Хӏацӏазыргылыз Олега йакӏвпӏ, Олег, Аллахӏ дузыразхатӏ, ужвыгьи зны снейуаштӏ акыт, йхӏватӏ, сызгӏасын ачкӏвынчваква зкӏыта тӏакӏв хӏайчважвапӏ, йхӏватӏ. Ачкӏвынчваква йрасхӏвын, хӏашӏашватӏ, дгӏахӏрысастӏ Олега. Атшын Псыжь рахӏа йаргваныпӏ зымгӏва рыхъазгьи, рахӏа йгвтазшва йаъапӏ. Хӏырзастӏ йгӏадырквауа ачкӏвынчваква зымгӏва, ауаъа тшазхӏкӏкӏын акытква зымгӏва бзита хӏчӏватӏ, нырра гӏахӏматӏ, атшыцкьаква йымапӏ, щарда цӏитӏта йгӏайрыгӏвитӏ, йара иконезавод йымапӏ, ауи дгӏазшӏахӏттӏ. Мухӏамад Агузов йара ауаса щарда гӏатыргатӏ ауат, тшквала, Дербигьи, Оксгьи щарда гӏатыргатӏ. Ауат йгӏатыргадзаз са йгьсзыгвнымкӏылхтӏ. Ауаса ауагӏа йырдыритӏ. Атшква йрылу, атшыцкьаква йрылу зымгӏва ауат агӏвыджь зымдыруа дгьаъам. Ауатгьи гӏазшӏахӏттӏ, хӏадзхъачӏватӏ, айшва хӏадзхъачӏватӏ, хӏайчважватӏ, хӏайкьангьашын, Олега хӏиздзыргӏвын, Олег йхӏвуз хӏгвапхатӏ. Олег йгвы йтаз ауи атшын абазаква хӏабабаныс, ипподром хӏзырчпаныс, ауи аквпш цкьаран йгвы йтаз. Политика уыс гьаъам, ани гьаъам анихӏва хӏайчважван, всё, йхӏчпуштӏ хӏхӏватӏ. Хӏалаган йшхӏчпаз хӏа хӏхъа хӏыртшхъваныс хӏгьгӏамидырам. Ауагӏа йырбатӏ, уи убатӏ, Зауыр. Уа угӏамцас гьаъам, уынхартала ауагӏа урылалитӏ, угӏарылцӏхитӏ. Уара йуапшкву зымгӏва ауагӏа йгӏахӏыдзхъагылуанта Аллахӏ дшвызразхатӏ рхӏвун. Хӏа йхӏзычпуз хӏчпатӏ зымгӏвагьи. Щта, саквшахӏатпӏ саргьи щта. Щта, йапхъахауата ужвыгьи йсхӏвушыз, Назымби сизыразпӏ Назиргьи дицта, агӏвайщчвагьи Тлисабрагӏа. Назымби йшихӏваз ауи акӏвпӏ, аипподромгьи рчпатӏ, зымгӏва хӏазырхатӏ, дынан, уацӏыхъван ачӏвыйа йхӏчпуш рхӏватӏ. Аипподром атшквагьи анхӏрыгӏв. Зымгӏва йгӏагӏвтӏ, аскачкагьи лган, ачӏвыйа зыхӏхуш, дальше хӏшпабзазуш йхӏван йазцӏгӏатӏ ауагӏа. Йгӏарайхӏвуз удырума, Зауыр? Абазаква йшвыстхитӏ зымгӏва, ауагӏа, хӏуагӏахъа йшвыстхитӏ, йхӏватӏ ауи. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Безвозмезднота йхӏватӏ. Одиссей, ауи атшрыгӏвра акӏвымкӏвагьи шваргьи уысквакӏ акӏвшвыршитӏ щта. Ауагӏа зыжвдалитӏ, сидрума, абауатгьи тӏакӏв гӏарыквчважвара стахъын. Ауи хӏазгӏайхпӏ, ужвы сазцӏгӏаз ауи акӏвын йара йапхъахауата. Щта, Зауыр, йхӏчпитӏ ауысквагьи. Ауи ззыхӏчпауа зымгӏва хӏчкӏвынчваква ракӏвпӏ, Зауыр. Ачкӏвынчваква аднакӏылитӏ, хӏабабитӏ. Ахӏбагьи дугьи хвыцгьи ауатшква уыскӏ ангӏаншара хӏашӏашвитӏ, дынагьи группагьи хӏымапӏ. Хӏайчважвитӏ, хӏашӏашвитӏ, мчыбжьыкӏ апны зны хӏацныкъвалитӏ. Дугьи хвыцгьи зымгӏва хӏапшыпӏ. Зджьара йынхауагьи идиректоругьи аныла зджьара машинала ауагӏа ныкъвызгауагьи таксист зырхӏвауа, анигьи арыгьи зымгӏва хӏа хӏгьалыхуам, хӏа хӏапшыпӏ. Хӏзакӏхитӏта, ауи рахӏагьи хӏаднакӏылитӏ, Зауыр. Ауи ахъаз ауи акӏвымкӏвагьи йгӏадзынгылуа ачкӏвынчваква хӏыла йыцӏапӏ. Ауатгьи йшыздыруаш, швырцхърагӏитӏ, тшгьи согӏат йрышвтитӏ. Шваквчӏвагӏваца, тшы швырхӏагӏваца швхӏвита тшгьи хъагьи рышвтитӏ. Сквшгьи тшы зыхӏымтхс, сквш гӏадзапхьадза тшшӏыскӏ заджвы йахӏтхитӏ хӏа. Хӏкыт апны ачкӏвынчва. Аллахӏ швзыразхатӏ, йаргьи рыцӏа-рыцӏа атшырхӏагӏвчва йрылахӏитӏ, акыт шванрылсуагьи зымгӏвагьи ргвападза йапшитӏ, ргвы йалахӏауа щта. Щта, Зауыр, ауи уалачважва уалагарквын щарда ухӏвуштӏ. Ари агӏан йцӏыхъвахауата йакӏвшвыршаз, щта, йцӏыхъвахауата йакӏвшвыршаз хӏуагӏахъа ракӏвымкӏвагьи йархьарта уагӏахъаквагьи зымгӏва зжвдатӏ, йгӏайуаш зымгӏва, йызтахъыз зымгӏва. Ауи танакӏ швщытӏ, уасагьи, кӏвтӏугьи, сыдрума, йаъаз зымгӏва швахв дынан, бзита швырпыралтӏ, акыт цӏыхъвала мыджгьыта йаъу ауаъа швайззан, швгӏаквшатӏ, анларыла ашӏыпӏаква, сыдрума, ахъахьла, архъахьыла, уадыргӏвана швгӏаталхын, пшдзачкӏвынта швалачӏван. Швалачӏван, саргьи салан, хӏалачӏван, хӏчахтӏ, сыдрума, бзита хӏабабатӏ, хӏагвынгӏвыхтӏ абауатква. Ауи акӏвпӏ йаргьи ззышвчпауа, Одиссей. Аллахӏ швзыразхатӏ. Датшагьи йгӏалалуашма ачӏвыйа рхӏвауа архьарата кытквагьи, архьарата уагӏахъаквагьи йанапшуа щта анларыла йтапӏ интернетгьи, даргьи йгӏартахъхума кӏара швархӏвума, хӏаргьи хӏналалуаштӏ хӏва йгӏайуа асквш, Аллахӏ йхӏвузтын. Зауыр йгӏалалхьатӏ. Йгӏалалхьатӏ, зымгӏва хӏацыпӏ, хӏабаныркӏытӏ, ари апхъала йшхӏваз апш. Хӏацӏаныргылтӏ, хӏабабитӏ, йшцаз адуней, интернет, технологияквагьи зымгӏва щардахатӏ. Азджьакӏ интернет гьыргвапхум, хӏуагӏа хънарчӏвитӏ рхӏвитӏ, асабиква рымаджьанитӏ рхӏвитӏ. Азджьакӏ ауи гӏвычӏвгӏвыс, каждый гӏвычӏвгӏвысгьи йара йширысабапу акӏвпӏ ауи. Хӏа хӏахьыла йгӏауахвырквын хӏа хӏаднакӏылтӏ. Ауи интернет йшухӏваз апш йгӏатахӏцӏарыквын йгӏаталитӏ анахьани акытква, абазаква ракӏвымкӏвагьи щардагӏвы къарчаргӏагьи, анагӏвайквагьи, адыгьаквагьи зымгӏва хӏацӏаныргылтӏ. Щардагӏвы ауи тшаназхӏкӏуаз, йцӏыхъвахауата тшаназхӏкӏуаз йубатӏ, угӏвылакӏла зарагӏвы аъаз. Щардагӏв гӏайтӏ, абазамкӏвагьи. Ауи акӏвпӏ, щта хӏацӏагылрагьи атахъыпӏ, ауаса хӏчӏвгьи хӏдырра атахъыпӏ. Йшпажвбауа, дукӏ хӏаквымчважвата, йа щта, йа момо швхӏвата, йшпажвбауа, местная порода, Кавказ порода хӏымхӏвауата, абаза тшыгӏв хӏва гьамуашма, йшцауала анат ртшквагьи хӏтшщапкъква рылапӏ, арат ртшквагьи хӏтшщапкъква рылапӏ, абаза тшыгӏв хӏхӏварквын гьамуашма? Зымгӏва йзамуаштӏ, ауи йухӏвара атахъи, абаза тшупӏ, аса йаухари генетический фонд атшква йрылу абаза тшква рыман. Абаза тшква. Зымгӏва хӏтшква йрылапӏ щта, анат. Йрылапӏ хӏтшква щта, айбащра ацӏыхъва дына хӏчвыгӏвчваква йрымакваз атшква по Кавказу йанцкӏлыргьи атшква йанцкӏлырган, абар учӏвыйзы вес йыжвбу кабардинская породагьи, карачаевская породагьи, анагьи арагьи абаза ща рылапӏ. Ауи акӏвпӏ, датшагьи йшыздыруа, агвып апны йгӏаншвыршаз акӏвымкӏвагьи адкӏыларакӏ гӏаншвыршатӏ, Олег, атшырхӏагӏвчва. Ауи ахьыз ачӏвыйа? Юридический сопровождение йхӏымазара атахъи гьакӏвымма. Ауи абазаква вес учӏвыйзы йаднакӏылаз абари ауысла хӏайззан и действительно хӏайчважван, хӏайбагвынгӏвын и решить къахӏцӏаз ауи акӏвпӏ. Йхӏымазара атахъи общественная организация Союз абазинских конников. Щта весгьи йыргвапхан, йгьи зынла йгӏалах председательгьи заместительквагьи хагьи зымгӏва вес йгӏалахын, в данный момент учӏвыйзы ауи адокументква вес хӏащтапӏ, ауи адокументква йнахӏырдзахтӏ. Йшыздыруа, мчыбжьыкӏ апынгьи зны швайззалитӏ. Тӏакӏв аласцӏахпӏта, Союз абазинских конников ауыс гӏащтӏухын, Союз абазинских конников хӏчпатӏ, хӏашӏашватӏ, хӏайчважван, председательгьи далхӏхтӏ. Апредседательгьи Цекъваргӏа дрыуапӏ, Замрат Бихьыз Йынджьыгь-Чкӏвын дауапӏ, гӏвзаместитель гьйымапӏ, атшыцкьаква ауи уыскӏпӏ. Атшква местнаквагьи датша, ну, датша абазатшква. Абазатшква, щта. Йшацауала зымгӏва йшатахъдзу апшта йадыжвгалтӏ. Щта, кыт пхьадзагьи апредставительква пщгӏвы-пщгӏвы оргкомитет йалапӏ. Зымгӏва йшатахъыз апш йхӏчпатӏ. Документква нахӏырдзахита йхӏымапӏ. Йхӏымата йщаквыргылауаштӏ ауи. Олег, абар аныла арыла шванцуз швгвгьи тӏакӏв йгӏастӏ ухӏва дагьитӏ, ужварта ауысква зымгӏва анадыжвгала амщтахь ауаса йгьымчважвахума, кӏара гьрымхӏвума? Мо, чӏвыйдза уже Аллахӏ дырзыразхатӏ, вескӏьи, даргьи вескӏьи йхӏзайарныс ртахъи, хӏычкӏвынчвагьи йырцара ртахъи. Уже хӏгвгьи хӏпсгьи хътӏы, даргьи хӏзайатӏ, хӏычкӏвынчвагьи йцуй, ргвы аджвгьи дгьасам. Хӏайгвыргъьитӏ ауи. Ауи хӏазцан йкъахӏцӏи ауи, самое главное. Асквш ацӏыхъвагьи таквшвыршахтӏ атшрыгӏвра. Абар Одиссейгьи ауаъа дчӏван, ауысквагьи зымгӏва йгӏайквазгьи хагьи адигалуан, абауигьи тӏакӏв шваквчважвара стахъын. Ауыгьи ахабар аншвыргаз зымгӏва атаркӏвах йгӏайтӏ, гьакӏвым йшцауала, ауаса ари ахьагӏа гвымха йгӏахӏылалыз уагӏа щарда зкӏы гьамуазда йшцауала. Йапхъахауа апш йгьакӏвымшатӏ, ауаса аригьи бзихатӏ, са йшызбауа. Дара ачкӏвынчваквагьи ауаса согӏа ду гӏарырымтыргьи, ауаъа ара ахча рыквнадмыргарыгьи ахъазыкӏ йалалхӏва цара ртахъыпӏ. Атшрыгӏвырта ауыс шыъу удырума, атшрыгӏвра ауыс шыъу? Асквш ахъа йгӏахъвытӏитӏ, асквш ацӏыхъва йхъвгӏвахитӏ. Ипподром гӏахъхӏтӏытӏ хӏва йанхӏхӏвара, хӏипподром йгӏахъхӏтӏыз хъгӏвахра атахъыпӏ. Унапӏква швчӏвалхрагьи атахъыпӏ. Унахӏа ауаса йгьхӏчпум, хӏызлагаз Аллахӏ йшквыр йнахӏырдзитӏ, йучпалакӏгьи бзита йчпара атахъыпӏ. Тшызтынгьи, нхартазтынгьи, уыста узлагалакӏгьи бзита йучпара атахъыпӏ. Хӏаргьи ауи апш уагӏаква тшрылахӏпхьадзитӏ, зуыс дараса йызчпу йназырдзауа. Ауи ахъазла ауи хӏатырла йхъгӏвахтӏ асквш. Йшаъазлакӏгьи щардагӏвы йгьырзымчпатӏ, йзысхӏву йшаъазлакӏгьи йзысхӏву, ари хьгӏатшгьагьи ныкъвитӏ. Йхӏчпан, заджвы дгьымчмазагӏвхатӏ. Тшазхӏкӏын щарда гӏвымызтынгьи ауи апхъа йшхӏчпаз апш. Ауагӏа гӏайитӏ, йгӏахӏрыгӏвтӏ, йрахӏтӏ йатахъыз зымгӏва йырквнагуз. Атшбзигьи гӏаргтӏ, тшбзи щарда аъан. Атшбзиквагьи рбатӏ, йгӏарыгӏвуашызгьи рбатӏ. Щта, ачкӏвынчваквагьи абабатӏ. Ауи ргӏагӏвщала йгьгвымхам гьакӏвым йшгӏагӏвуа атшква. Ауи Сабур акӏвызтӏ, Зайчик акӏвызтӏ, утшгьи ачӏвыдахьыз, ауигьи апхъагылара. Мальчик, ахӏа. Ауи аща Кентгьи гӏагӏвтӏ. Кентгьи ауи апхъагыла. Замрат йтшы щардагӏвыпӏ атшква. Уахьауа анларыла Россия ауацӏала йгӏаурыгӏвырквын угьгӏадрыпхащушым йшцауала. Авремяла уапшырквын асабур, авремя йгӏанарбауа мачӏ-сачӏпӏ йгӏахьыдзуш ауи атшы. Хвабыжта йтшхьахвапӏ ауи Вадик йчӏвыпӏ, Хвбира хӏкыт дауапӏ, хӏа дхӏыгӏвзапӏ, дхӏынбжьагӏвпӏ. Тшбзипӏ, абазаква хӏахьыз аргатӏ. Ауи аскачка йгӏайыз, ауи амщтахьгьи Майкопгьи йгӏайитӏ, хӏа хӏпны йанайгӏай апсуа, ауи амщтахьгьи датша скачкакӏ, Майкоп скачка ду ан, ауаъагьи йгӏайитӏ ауи атшы. Йшцауала ауат уычвква ракӏвызтӏ, Хвбира, Вадик йырчӏвква ракӏвызтӏ, Кӏамргӏа рчӏвква, дына ачкӏвын, ауат ракӏвызтӏ, атшгӏвыраква анларыла йалапӏ Россияла, зынгьи угьгӏадрыпхащушым. Йалитӏ, йгӏагӏвитӏ, Ныр Ахӏмад йтшква гӏагӏвитӏ, Агузов дгӏагӏвитӏ, щардагӏв гӏагӏвитӏ. Абазаква хӏахьыз гитӏ уже. Йынджьыгьчкӏвынкӏ Мышев Расул йтшква йдыркацитӏ, ауыгьи дгӏагӏвитӏ. Йаъапӏ атшква, щардагӏвы йырчпитӏ, тшыркӏитӏ. Ауи асабур сазгӏайхпӏта, асабур хӏкыт, са бзи зызбауа асабур, хӏкыт йгӏадрийыз тшыпӏ ауи, Дарыкъва акыт. Ахӏмад нырра йгӏалйыдатӏ ауи. Хвыцта хӏылицӏагылата йгӏадзынгылыз тшыпӏ ауи атшы. Йанкъвакъвуаш мачӏ-сачӏпӏ. Йанкъвакъвуаш мачӏ-сачӏпӏ, уже йызмугьи ауи Вадик йитхтӏ. Вадик йитхын, Вадик йымапӏ. Вадик йшихӏвазла, скачкаква интервью анайтуаз Ахӏмад йгӏаситхтӏ, йхӏватӏ. Йызбапхьадза сгвы йалахӏитӏ ауи хӏпны йгӏанарийыз ахъаз атшан, хӏпны йгӏанаритӏ ауи Ахӏмад йпны. Псыжв йауапӏ ауи. Щта, Дарыкъва акыт йауапӏта. Ауи сгӏачкӏвыншвыргӏвы, зхьапкъ бзи зымбауа, зуагӏахъа бзи зымбауа, зкыт бзи зымбауа, са ауи апш уагӏвчӏвгӏвысква тӏакӏв йгьгӏасгвынгӏвуам. Хӏаргьи уахӏ хӏгвынгӏвитӏ щта. Гӏасгвынгӏвитӏ. Одиссея, абар зымгӏвалагьи швацхърагӏатӏ ауи атшгӏвырагьиква, атшквагьи рышвтитӏ, ачкӏвынчва йрышвтитӏ, согӏата шваланыкъвагӏваца, йшвырхӏагӏваца швхӏвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи уыс щардахвта аквышвщтитӏ. Ауи ажвлара уысквагьи швчпитӏ, анлагьи швацхърагӏитӏ. Ауи анышвынтара шӏыц йырчпазгьи, уагӏа йыздзушгьи хъагьи зымгӏва швчпатӏ гьакӏвма, йшыздыруа, мамкӏва швагьшвакӏвым йгӏаджвыквызцӏаз ауи ауыс? Йахӏщакӏвала хӏырцхърыгӏитӏ зымгӏва, Заур, нхарталагьи хӏыцхъагӏв даргьи хӏырцхърыгӏитӏ, ажвлара уысгьи зымгӏва хӏацӏагылитӏ, йахӏщакӏва, йа заджвы закӏ йызнайитӏ, йа машинала зджьара дастӏ, ауаса тӏакӏв дчмазагӏвхатӏ. Хӏацӏагылитӏ, закӏ хӏчпитӏ, бзиракӏ хӏчпитӏ, акыт ахъаз закӏ атахъызтын йхӏчпитӏ. Анышвынтара зухӏвазгьи, ауысгьи уыгьи ухъазыма йгӏасцӏгӏаз, ауи хӏкыт нышвынтара ду гӏахъыртӏытӏ шӏыцта. Ауи ахъаз хыгӏв-пщгӏвы гӏасцӏгӏахьатӏ. Нырргӏа Мухӏаджыр Чгӏабан йпа хъадата абаза район йгылаз, ауи йара-йара дгӏасыдзхъагылын, унапӏы скӏныс стахъыпӏ, ауи швацӏагылын йшвчпатӏ, йхӏватӏ, анышвынтара зымгӏва ншвыргӏалтӏ, йхӏван. Ауаса цӏабырг шу ауаса гьакӏвым. Хӏацӏагылта йгьхӏымчпатӏ ауи, ауи зчпаз тгӏачвакӏпӏ. Джьгватанргӏа Борис, Боря хӏва хӏипхьитӏ, Москва дтапӏ. Йаща йцӏби йари ракӏвпӏ йызчпауа ауи. Ауи Москва дангӏай хӏацыта хӏагӏвсуан. Ауаъа са стшква атагылу аферма, ауыла убжьара акӏвпӏ. Хӏагӏвсуан, йгӏатаркӏын, администрация йгӏатаркӏын, сеткала йгӏатакӏыта, архъа акӏвын, щта, архъа акӏвпӏ ауи йъану. Йаниба ари ачӏвыйа, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, хӏайчважван, щта ачӏвыйа, алыгажвква абацӏагылуаш, йхӏватӏ, ауагӏа абацӏагылуаш ква гӏаквузтын. Ну, ари акӏвпӏ ужвы йшаъу. Са йсчпуш зымгӏва, йхӏван, йащи йари йырчпатӏ, йаща йцӏба Эдик Бехьаз Эдуард. Аллахӏ дырзыразхатӏ ауи Джьгватанргӏагьи, йанакӏвызлакӏгьи са сызлагвыргъьауа жвдырума, сзайгвыргъьауа. Ауат Джьгватанргӏа ракӏвызтӏ, ауи Тлисргӏа ракӏвызтӏ, Назымби Назири, Пӏатӏ Валентина лакӏвызтӏ, аныла Чагваргӏа ракӏвызтӏ, арыла Эгьзагьыргӏа ракӏвызтӏ, йанакӏвызлакӏгьи абазаква дахӏылцӏитӏ ауи апш гӏвычӏвгӏвыс хӏуагӏахъа йацхърыгӏуш. Ауи акӏвпӏта зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауи акӏвпӏта швабыж сайгвыргъьитӏ, абауаса хӏуагӏа аджваджв хӏайцхърагӏуа ахъала швабыж сгвыргъьитӏ, шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ауи уыс ду гӏащтӏышвхтӏ, уыс ду акӏвшвыршатӏ, ужвыгьи швадынхалырквитӏ ауи ауыс, ауи ауыс кӏашврышвхырнысгьи гьшвгвыгъам, рыцӏа-рыцӏа йшауацӏыцӏуаш акӏвпӏ швыздынхалуа. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Рахӏагьи йхӏгвапу, са йсгвапу, щардагӏвы ачкӏвынчваква йырбитӏ ахъазыкӏ хӏшчӏвам, закӏ хӏчпузтын закӏ ахъаз, хӏхъа ахъаз йшхӏымчпауа, ауагӏа рыхъаз йшхӏчпауа, щардагӏвы дара-дара гӏаситӏ. Зымгӏвагьи гьузгӏашӏыпхьадзушым. Аллахӏ гӏвычӏвгӏвыс пхьадзагьи насыпкӏ гӏайыйттӏ, дазаджв тӏакӏв рахӏа щарда йщакӏьитӏ, дазаджв тӏакӏв рахӏа мачӏта йщакӏьитӏ. Ауи йампшуата дасугьи йщакӏьуа йчпаныс ацӏыхъва дтагылапӏ, хӏвгӏва ацӏагылуа йалагатӏ. Йацӏагылуа йалагатӏ. Ауи хвабыжта йгвапарапӏ. Ауат йрыланакӏьитӏ нырра Хӏазрат, налоговый хъаду Къарча-Черкес Республика, нырра Хӏазрат, ауи ачкӏвын чвгьата сизыразпӏ са. Дгӏаста ауи дазымцӏгӏауата, Олег йдыритӏ, зны закӏ аъата дгӏаста дгӏахӏзымцӏгӏауата, ачӏвыйа атахъу, ачӏвыйа йсчпуш, ауи апш зынгьи йгьгӏанымшастӏ. Швабычаргӏа Къарабек, Къарабек, щардагӏвыпӏ хӏычкӏвынчваква. Йхӏвара атахъыпӏ рыхьызква. Зыхьыз хӏымхӏвауагьи хӏыздыргӏваратӏ. Ауи Боря Джьгватанргӏа Москва дшыуамца дгӏаситӏ, араъа йгӏаншауа йгвы азакъвпитӏ. Тынчдза дбзазитӏ ауи, ауаъа, ну, дтыцӏхтӏ, зара йцӏуа, ну, 10 лет цӏитӏ. Ауат йщтара йтгӏачвагьи. Ауаса йшаъугьи йгвы йыхьитӏ. Йгвы йыхьитӏ, ауи заджвгьи мыцкӏ йырхӏвушым, щардагӏвы дгӏарцхърайитӏ, ауыла йцауа дырцхърайитӏ, йа больницахитӏ, йа йакӏвхитӏ, йа рыквхитӏ, щардагӏвы йчмазагӏвыта дгӏарцхърайитӏ. Ауи зысхӏвауа швапхахапӏ ауи, схӏвитӏ, ауи акӏвпӏ йзыхӏхӏвауа, датша хӏа хӏахьылагьи, амолодёжьгьи гӏадзынгылитӏ, ауат рахьылагьи уабабара атахъыпӏ, уацӏагылра атахъыпӏ. Аскачка анхӏчпуз щардагӏв гӏайитӏ. Щардагӏв гӏайитӏ, Уазргӏа Муратгьи дгӏайитӏ, Алашара гӏайитӏ аделегация, Олег йшихӏваз апш артистква гӏайитӏ, зымгӏва хӏыцӏагылтӏ. Йгӏан дгӏайитӏ, Ибрагьим. Дгӏайитӏ, Ибрагьим, йгӏан Ибрагьим дгӏайитӏ, Токов дгӏайитӏ, акъарчаква ртренер, один из старейших тренеров, ажва йахӏттӏ. Совет старейшин аъан, Дерргӏа Эдуард, глава администрации района Дыгьхӏабла, дгӏайитӏ, ажва гӏахӏайхӏвтӏ, дгӏахӏайхӏвахтӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Бзирала Аллахӏ зымгӏва бауаса хӏаргьи хӏрыцӏаргылхтӏ. Йгӏахӏайгвыргъьатӏ, хӏгвыргъьара хӏыцагӏвыршатӏ. Ажва гвапаква рхӏватӏ. Ауаса цкьата гвыцкьарала йахъвдаквыцӏан ауи атшын. Гвыргъьарала. Хӏаргьи ужвыгьи хӏтахъыпӏ закӏ хӏчпаныс, Зауыр. Ауагӏагьи хӏаргвынгӏвытӏ, заджвыкӏ гымхаракӏ гьйымхӏватӏ ауи ахъаз. Йачӏвыз швчпа, йазыжвгвалазйа ауи хӏва ауи апш кӏара гьаъамызтӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ рхӏвитӏ зымгӏва. Хӏара йхӏхӏвауа удырума, Зауыр? Хӏа хӏхъазы гьхӏзычпушым. Ахча миллионла йхӏымазтынгьи йгьхӏзычпушым хӏхъазы закӏгьи, ауагӏа хӏымамкӏва, швара швхӏымамкӏва, Зауыр. Йаллахӏ хъа къвумхын. Амин, Аллахӏ. Хӏа хӏбачвагьи хӏхъарпа. Ужвыгьи гьацӏцӏуш са, Одиссей. Йхӏхъаштхитӏ, абхазквагьи гӏайын. Абхазква. Абхазквагьи гӏайын, ауат хӏгвы ртшпархвгӏай. Действительно. Афашаква рхъата, чва рхъата йгӏайын. Ажва пшдзагьи гӏахӏархӏвтӏ. Ари ауыс цӏгӏа-цӏгӏа хӏайднакӏылуштӏ абхази абхази. Йара сара швабыж йсгвапхатӏ, йсгвапхатӏ зымгӏва афашаква рхъа, кӏвымжвква рхъа, аныпква, абаракъква рыма йангӏакӏвшуз, йапхъахауагьи йара йангӏакӏвшуз агваран. Швабыж йсгвапхатӏ. Ауи Белла Джумакулова, Аллахӏ дылзыразхатӏ. Ауи лакӏвын в основном. Машаллахӏ, пшдзата йлырцатӏ. Ауи лакӏвын вес гӏащтӏызхатӏ, Абхазия весь алалыргылтӏ, йара ймайкӏва лхӏван абари ауыс. Поэтому йгьдведущан. Йгьдведущан. Йара швтаз ахчаквагьи йгьмачӏым. Амашинагьи ацта бзита, бзидздзата йакӏвшвыршатӏ, Аллахӏ швзыразхатӏ. Ртшгӏайын йапхъахауата гылара гӏанагын йрыквнагата йрахӏтӏ. Щта, зымгӏва заджвы йгвы швгьамстӏ, апхъагылара йгӏвбахауа гыларта запш тшрыгӏвразлакӏгьи, запш дыназлакӏгьи зымгӏва ргвы швгьамстӏ. Зымгӏва разыта йамцӏыцӏхтӏ. Ужвыгьи схъамшвцӏхуа, адына Кончев Умаргьи, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауигьи щарда бзита дхӏыцхрытӏ, дгӏахӏыцӏагылтӏ, ауигьи кытчваква, ахӏбачва ахъадаквагьи хагьи вес гӏарызшӏитун, йрихӏвун йшгӏахӏыцхърагӏауаш, къвымжвква ачкӏвынчва шахъырцӏалуш, йгьи бзидздзаща вес дгӏахӏыцхърагӏитӏ. От души Аллахӏ дырзыразхатӏ весгьи. Может, щардагӏвы рыхьызгьи йгьхӏымхӏвара, но хӏшвгӏващта, но йалаз зпсы, згвы зщтӏасцӏаз Аллахӏ дырзыразхатӏ весгьи. Хӏычкӏвынчваква кытгьи дына гьгӏанымхитӏ гьакӏвым, йалаз зымгӏва кытква весгьи алан. Ауи ипподромгьи йакӏвхӏыршан, абар йхӏымапӏ, ауи ачагьари гьыртӏым, апсуа гьыртӏым ауи. Ауи абазаква весгьи хӏайхӏтӏу. Арагьи скьынгьи хӏалачважвитӏ, весгьи рдыритӏ, ауи йанакӏвхӏыршазгьи ауи закрытие, йгьи весгьи рдыритӏ. Каждый гвыла йпсы ауаъа йтйа рычкӏвынчва, дара рачкӏвынчваква рдыритӏ, ари дара йшыртӏу ауи. Ауи акӏву. Зымгӏвагьи ауыс йацӏагылаз Аллахӏ дырзыразхатӏ, шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ, ауыс зквыз гӏахӏгвыншвыргӏвызгьи, мамо швымхӏвауата швъагӏайызгьи. Апшыгӏвчвагьи гӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва йхӏысасын апсуара жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Кӏвыж Залека йгьи Абаза, Хӏабаз районква Россети йаланакӏуа Энергосбыт аунашвачпагӏв Швхӏагващ Одиссей. Ауыла хӏпрограмма алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.